Aoq. Ndeq tao ini di mana ya? Di Suangi. Di Suangi. Ilah. Ah, berembe? Eh, batur di YouTube menabuh nani. Angkat. Ah, berembe? Ah, berembe, berembe apa? Angkat, ah, berembe? Berembe doang. Aku saq, berembe doang. Aku saq gupuh ni, lewat ni. Ai, jari YouTuber Tuan Hendrik racun. Ayo guys, yang mau tanya-tanya lagi silahkan. Ya, ini gimana? Ini sebenarnya kan saya yang telepon kemarin nih Mbak Tiara ini. Iya. Langsung ke telepon sama dia nih. Sebenarnya pasti dia. Nah, iya cerita nih angkaq dengah doang leq saq. Dengah doang saq leq anu nih, apa aranne sudah tersangka nih. Jangke telepon wi. Sebenarnya pas jangke nelpon. Angkaq pertame telepon em. Aoq, pertame telepon han mbe taoq em. Kan pertame ke kengat juluq anu no. Pas tu taoq iye merariq lah mana. Angkaq iye kan sandi posting samawa samawa, langsung lah telepon Farhan. Han mbe taoq mariq ni beleng kakaq, aoq. Itu merariq, itu merariq, mbe Tiara ni ketuan terus. Ni de deket, merariq meno-meno ni keno deket taoq njaq. Angkaq iye ni harus ni penganten no laguq berembe jage tadah ni. Merariq, guys. Ya. Wah, wah, araq. Yang hangan leq je nyongkol, jemaah ye leq je nyongkol. Durung saq ngenono. Leq pelambi ne kan. Piran? Temaru. Nah, sandi, saya sampai ke sandi baru. Durung saq tok terubin pe. Ndara. Ndara. Ye te nyongkol sama gitaq bi moko. Gitaq nim kena aku. Angkaq ye te nyongkol. Soalnya pin gawe ni batur. Anu, batur anu Altika ni. Ah, oh, ambe mbe was lo, ah. Terima nyoto pade. Baik gawi arum, Kakak Tiara, melet tiang befoto. Silaq Panandure lai. Oke. Suangi lai. Angkaq berembe cerita, nan payu pendek ni jari Tiara. Nanti jelo solah. Nanti jelo saya. Berembe, Han. Kadine sedih lalo. Maq taun pade tebelas lo, ah. Ndeq tebelas, guys. Ndeq tebelas. Angkaq berembe. Iya. Baik, iya. Satu apa ndeq merariq? Betul. Mule. Betul mule. Laguq. Iya, mate gelumung. Betul mule ke merariq, guys, laguq. Kan sebelah pihak mele, sebelah pihak mele. Angkaq iye, Prat, ni jaq. Anti jelo solah ni, mun paran jelo pinanen, ayo lenge doang. Kita yang sebenarnya terus. Ndeq, masalah mino dengan, biar nyeblek ujan. Ah, ini araq. Nah, apa ni Tia? Coba Tia berembe. Nah, nah, nah. Mata ini Rida Tuan. Lah, tuan ni dong tedengah. Saya ngomen ni, saya ngomen. Kebetulan lagi asik-asiknya jadi YouTuber ini, Tuan Andri. Ndeq lah. Mai agak mai klarifikasi ya, Kak, berembe, side naon, berembe jari cerita Tia. Kaca ni kalau sekolah. Terus? Laguq ite iseng-iseng kena semawa. Ye melet lalo berarti kata kedua laguq jaq. Melet, ya. Iya, nih, pindah status, aneh. Piaq semawa, saya piaq semawa, unin. Ah, berarti ya kalah-kalah meni. Betul, emang araq rencana. Ini saksi satu ya, ini saksi satu ya. Saksi satu, saksi dua tuh, saksi dua. Ini saksi dua. Ayo. Ini saksi dua. Azil. Eh, Maq, Maq, saksi jari, Maq, nu, nu, Maq. Ya, terlalu ngolam. Jari burung mau ngolam saq due ni, susah lalo. Aoq, iye, unin Suprat ni coba. Dem naraq petir unin, mu berena merariq, la ilaha illa aku bae musim gempa tok merariq. Be aja. Ndeq tapa susah mele merariq, guys. Yang malam pertama, napa rame gempa. Ni doang, suruh mele, suruh merariq, guys. Merariq aku, merariq nia unin. Ya. Nah. Akhirnya ite nu sebenarnya ndeq tapa merariq karena terpaksa nu, guys. Ite ada pikir belo, ya, adeq jari masa depan ite. Nah, sai-sai merariq nade belo. Di malam pertama. Salam ke Tia. Waalaikumsalam. Laguq enggaq, mu ketuan pade ni, mu piran pade beraye, han, apa ketuan Farhan wi, han, mu piran beraye, han. Pokok dendeq tebilin merariq maraq 5 tahun yang lalu. Iya, apa ketenjot? Eh, ayo mereka dua pas rokok. Hah? Ya, naas, pas lu. Iya, bi orang batur merariq. Iya, tebilin merariq. Naas memang. Iya, mu ketuan aku, mu piran pade beraye, anu, nik, mu aku kedeket pade gini-gini naon. Iya, mu ketuan. Ibu bos ni, ibu bos minta. Ibu bos, Farhan ke cara merariq. Minta. Hah? Maq, asli nanti njot, yang ndeq nyadu, pastin boyong si ibu bos ni. Ini mah nanti njot. Ite nu kan, anu, ya, apa, anu, Farhan merariq, wah, saya nah, Azam Musik Official lah. Ite nu beraye, ndeq mele ubar-ubaran, guys. Ya, oke. Ya. Apa? Ndeq tuah mele, ndeq tuah mele ubar-ubaran, ndeq beraye. Nah, mah ending mah. Laguq pade bengaq ya, udah merariq. Laguq nani dah kan. Wah, pi pade ketaon ya, kembe. Meni wah. Lo sohane semeton laguq meno. Jumat tao. Malah ke tahun baru deh. Malam tahun baru. Doakan saja. Angkaq payu jari merariq ini. Insyaallah. Angkaq meni entan, kadang susah batur kan, mau bayar penggenti entan. Uli. Yo, en tetep nepi cimol tiang. Angkaq laguq bayar penggenti sementara laguq. Nuju tetep beromboq. Tadi naik parah mau milih begitu cimol. Nyala anak, nyara anak beromboq di mana bekurang. Kamu mau merariq masa nepi nyari joget peran. Ya. Oh, mesti entah. Baru berembe, Bang. Tapi untuk Farhannya masih nepi ke cimolan atau ne pensiun? Hitam. Hitam. Sementara, cimol dulu sampai mumpung jam peteng gawean. Angkaq. Begawe-begawe ya. Weh guys, mohon maaf dulu nggih. Lapah tian geni melek. Malah bantuan no, ruane merariq ongkat Yandi. Hai. Bebek kan ni jaga ni. Merariq jujur. Angkaq berembe jari tia. Lapah nih, Bang. Lapah, mana ngelorang juluq meno? Hah? Yo entan guys, julun pada ngelorang juluq ni, unin. Saudara-saudara ni. Ngemeng-ngemeng. Mesa ni? Hah? Mesa? Juluq te ngelor juluq sahabat. Awas sahabat. Sahabat. Angkaq ngelor juluq sahabat. Ya. Kita live di live selanjutnya, nggih, kita mau Mangan juluq sahabat. Terima kasih doanya, Bang Supat. Ye kena pada ngelor ni aneh. Ngelor juluq lah kemai kanduq ni. Araq mele berangen teh. Kemai juluq Eden. Ayo rasa. Wah, mau olah milih, mau susah. Mai rasa meruminan. Milih mudi ti. Nah. Ya, ya. Nah. Saq berangen ngelor silaq semeton. Nah, dia Dika, dia. Iya, demen ngelor dia. Dia, Mbak Raden. Apa dia, mai rasa? Tempe. Cukup, cukup. Cukup, wah. Makanan aja anu. Jangan bang. Saya pikir ada kandeknya mau. Astaga. Naas gak tidur. Kenapa? Tahu bayar tuh. Ya, kita harus jaga suapan tuh ya. Gue langsung keluar dari grup. Naas lambat. Yo, ada kita tahu kan, Bu. Kita tahu jogang. Besuale ngene sini ngene neraka nih ngene. Ayo bareng keluar. Saya suruh ya penonton ini aja untuk Nduk anaknya noh. Yen girang lambah no, mesan dan ele senang. Nih, nih, nih. Ya, Din, wah ni. Ya, Din, salam Supra tuh ni, ni. Pater. Om Nazia lah coba. Kan ini dengan live ni, males ni, ikut live. Padahal lah biasa bewe. Lalu nih, live, ah. Posting, masih posting ni. Biasa oleh dolar. Woi, pelakon channel 40 juta jual dia. Baru beli tanah langsung. Jual lah, boy, merariq. Ya, balik langsung. Ya, balik. Balak, balak, tanah ya. 40 sebelah aku beli tanah langsung. Hai, lagu 40. Lagu atau kamera ni ya? Pira? Laku 40. Ada kamera ni terus. Sedangkan ini setahun bener-bener lah channel ini baru ya. Kalau jangan. Ya, mah masih baru. Enggak, biasa setahun, minta ya. Padahal 4 juta. Bertahun-tahun anu dia bilang apa ini jualan. Ada 50 juta ya, boy. Barang kamera. Sebagai tujuan apa? Aduh, usaha dia amat ini. Nanti akan biar, boy. Menjual balik, no, ini kenapa? Menjual balik, no, kenapa? Usaha, no? Ini aku beli aja 40 ribu. Mele, boy, aku. Ane miaq channel. Mele ya, kan. Lamun bau ngejar maraq sini. Aku mele nih, kan sini. Ini, boy. Boy, ini kuat deh langsung makan channel. 10 ya, boy, lawan nah, merariq langsung. Ini dong dasu 10 iya, kena. Beli kamera malik. Langsung, nah. Nanti ada. Dong dasu si merariq, 10 si beli kamera malik mina. Bisa tetep begajian dah. Lebih susah. Awan, wah. Aku kayak tetep beli si kepeng. Oke, boy. Jadi tidaknya kepeng itu kita bahagia loh. Parah lah. Wah, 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 keren, keren. Kayak sama di bawah. Berarti dia belum tahu berarti jalan dunia, bro. Kancen, Iran. Wah, nyongkol. Wah, nyongkol. Iran nyongkol. Iran nyongkol. Apa tadi? Salam kenal leman Padak Desa Pejot ke Kecamatan Kurang. Salam kenal juga Bang Angga. Agus Saloso. Waalaikumsalam, sekotong pelangan hadir. Bet Tiara jeken ngelor ane kepoyam julung nggih. Dua barungan niki Bang, araq gendang beleq dah. Nah, niki baru datang. Gendang beleqnya baru datang. Nih ya nih. Aku ngerokok bae, wah. Ketos si kanak-kanak nih. Apa nih, mu? Kamera dulu, Mas. Halo? Ada halo nih. Agak kena halo, Wan. Hai, adik Tiara cantik. Salam. Waalaikumsalam, Kak Agus. Solo. Yuk, yang lagi nonton, jangan lupa di-like, comment, and subscribe channel apa namanya? Kan di tebing merariq si bos, tempat Farhan Tiara nih. Kan di tebing merariq si bos. Aneh. Mawan. Anu, Rozi, Rozi. Bantuan. Bantuan ini. Bos. Makasih, yo. Nah, ndeq man taon haq nyambut jaq. Leq Menara Uni leq gawe hane. Mungkin masih pada ngelor-ngelor doang. Tiara leman Lekor, lamun Farhan langan Mas Bage. Nah. Bareh payun cek sore, bareh jam 4. Jam 3 mulai bareh cek sound Om Razia. Hah? Itu Jumat. Insyaallah. Nah, ni Irwan sekeqan ni, dancer sekeqan ni. Ayo nyambut bareh unin. Nara. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Iya. Ini udah apa? Udah cepet. Ni wah sekeq ni, ni jaq agak anu ah, sekediq ni kerasan sekecet ni. Sekediq ni susah lalohan lah, biase bae. Ah, paksa meli renggi. Akang drummer. Nah, Yon tandeman dia. Galon Farhan ni ane pedas ro ni ndeq tao seboq ni lawane dateng markas. Ye kembeq momot kanak ni dong ni ke. Arah, ini jadi provokasi, Bang. Kate ke provokasi nu kenyataan. Aku paling juluq telepon nem. Hah? Nah, nembe taom. Maq, maq bejulu telepon. Maq, side. Telepon, wi. Tuh, meno? Lah, cerite ke cerite leq kolam ni dengah. Ya, lalo jok kolam. Itu, wah, dateng ke kolam, nak telepon, oh. Engkau teduk-teduk entan ni, Angga ni. Teduk-teduk entan, laguq Brian. Susah Farhan siq mas kawin ni. Duit goyangan, kan. Kurang meriah, tetap bahagia. Sabar, anak saudara. Tahun dulu terakhir dengan waktu. Berembe ya. Iya, ya, dia mana rambu ambun nih, kabar-kabar nih, man. Hah? Senangnya setoran nonton, ini pikiran. Ntar sampai. Oh, menyogol. Sukses hari. Farhan, pire umur mun ini teketuan siq Mas Nopi? Hah? Pire umur nani? 21. 21. Tiara pire? 21 juga. Oh, pada-pada 21. Ayo, Noah. Ternyata masih kode. Masih bau kencur. Pada 21. Ya. Bisa dengan sama 23, ah. Hah? Ah, nih, di sini, ya. Nih, jaket kuning. Seru ya kan Jepang. Itu, ah. Araq lah beden lalo, araq setahun. Weh, araq. 23. Ini dah, coba dengan lepas. Den boten tuh. Den boten tuh. HP nih norak, lah sing ane boten tuh. Ah, aneh, ah, are. Kamu kata makan iPhone lemaq mau. Weh, araq ke YouTuber coba nih beli HP. Iya, nih. Nih. Ndeqman monet. Nih, ndeqman monet. Lan mau peso gulun bareh berita nih dia bareh. Nih, ndeqman monet. Meja stabilizer bedoe. Aku tesumbang, em. Nah, tesumbang. Sumbang si senine. Senine tesumbang. Ah, aku meli ke. Aku meling ke. Mau tepeng cek. Mau tepeng channel. Aku monet tak. Mau tepeng channel. Laguq monet tak. Monet si sumbangan. Dakaq laguq aran. Ndeq susah. Wah, YouTuber semua. Oh. Hei, empas nanggep muni Farhan. Kita pasti nyari kembar si HP baru nu bisa nu. Ah, ini sekian YouTuber baru nih. Apa aran channel, weh? Kambut Channel. Nih tukang ritem nih, Padli, ini Teza, Kresekis, ini Sulinger. Ijang. Ansogol 4 Barungan 5 Tiara nih, setuju? Ya guys, ini lagi istirahat, ini istirahat baringgas ngelor. Jari atih gendang beleq nopot mau nabu ite nani. Jangan lupa subscribe-nya channelnya Alam. Alam. ALM. ALM. Alam. ALM ya. ALM. Oke, jangan lupa like karena like itu gratis dan subscribe-nya itu gratis. Kita bisa nyanyikan live-live-nya Haji Yusuf dari channelnya ALM. Aku nyambut dulu nih, Nemet. Nyambutnya pengiring. Denara anu, di mall kancet. Kurang tahu. Tiara, like. Halaman. Halaman. Mele, mele boye gendang beleq, guys. Akan leq syutingan. Bi usah ngupload. Hah? Bela-bela dulu nonton. Hah? Deh, bro. Segera. Tani kan nge-live. Sai jari joget ndeq taon, hai jage pengganti lemaq ni, men merariq. Mungkin ni, mungkin Bang Radin joat lemaq joget sekeq. Siap. Sampai. Dibutuhkan dua joget untuk Asia ya. Dua joget. Soalnya setelah Tiara yang nyusul Tia. Ini masternya M Studio ini, inilah. Habis gawe Tiara langsung Ozil nyusul. Nah. Oh, lagu anu bejulu kan, Jaya. Bangkah gendang beleq no, ndeq mauq syutingan. Bareh juluq ndeqman. Bareh juluq nabuh. Engkaq dendeq saq galak lalo ariq. Engkaq dendeq saq galak lalo. Ya, Mama, nggih, lemar gitu. Ape jari lagu Tiara nani? Anu, bagus. Ndaraq restu. Yo, terestuan kan. Oh, terestuan, mau angkaq. Santer sih terestuan. Angkaq meno, angkaq sampai-sampai kesuruq kapan merariq lagu di sebelah pihak. Belum ya. Pokok anti jelo solah wah, guys. Wih, jelo solah doang selapuq. Neneq kene solah doang aran neneq pinaq jelo kan. Emang lagu paling solah hanya malam Jumat. La ilaha illallah. No, iya wah ni malam Jumat. La ilaha illallah. Yang punya suami, yang punya pacar, jangan lupa ya, ntar malam, ntar malam Jumat. Ntar malam apa itu, jok pelamiq malam Kemis, entot. Ntar malam, ntar malam masak. Oh, oke. Kita malam Jumatan ya. Kak, hai. Kita malam Jumatan gotong royong. PC sulap. Saq milu leq grup Azia Musik apa aranne? Oh, Azia Musik. Apa? Fans Azia Musik. Fans Azia Musik. Jangan lupa ya, kita PC bareng yang malam Jumatan sama pacar, sama istri, sama selingkuhan, sama pacar temen. Gotong royong. Semuanya gotong royong. Neneq Kaji sama lalu. Kenal The Bob Rasteja. Eh, menu. Mana now? Dikenaon, guys. Hah? Kance? Sila. Ndak, sini, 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 ndak apa-apa. Ayo, sini, sini, sini. Ni taon ni. Ni taon. Ni den kembe ni. Ini foto. Cewek-cewek ni. Ana, ni lain ni. Nah, kembe lila biasa bae. Ah, ini fansnya minta foto sama Mbak Tiaranya. Nah, ni. Ah, ini syuting dengan live. Dengan dipilih syuting masih mau syuting. Eh, tumben di YouTube nih. Eh, iri, iri boleh, Bos. Wadidaw. Ini mainan anak kecil. Ini nomor WA ndo. Astaga, ndo. Mabe rokok ade ni. Ni sambil merariq, ni sebelah kita merariq. Biar bae angka. Angka payu sampai dia. Masih tahun baru. Tahun baru. Oh, karing sebulan. Tahun baru. Apa kance? Manusia. Apa kance ni ku ketua? Manusia. Oh, siap. Saya tunggu. Segera ni kegagahan mundar dan milik ya Allah. Apa kabar putu? Kelupaan. Ortua. Nih, fansnya lagi minta foto. Yo, entah nih kesibukan nih. Weh, jangan lupa subrek, subrek. Angga, ini saq kecep HP. Baraq channel lo, ndeq tao mace. Buta huruf. Eh, empayu merariq. Apa kance? Playboy. Farhan kan susah, no, no serius, no, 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 dem serius, no, no, no serius, no. Kedebong no, lain pandangan, no, no. Oh, anak aneh. Angan selapuq nina jauq nyoba balik, deket tao misalkan jam bacu anak ya playboy. Ya, boleh. Si playboy. Turun ke angga leq deket gendang ini, selangan langar. Kena anak kening sama gendang ning. Apa ini Habibie sakit anu? Oh, ya anak semeton, keni ane anak semeton sama gendang ning. Pecan sih mangan ane ya jauh len kepas nih. Nah. Selamat datang Mbak Upe Awang andalan. Ya, ya tentu angkat merariq, angkat ketua ni, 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 berembehan itu ketua supe ni. Nu, ketua nu. Angkat sida julu ya, sida sama angkat apa? Kakembe. Merokok. Kakembe. Nah, ketua ni, tetu merariq ndeq ni Upe Awang ni. Tetu atau ndeq? Tetu doang lemaq lagu julu. Oh, ada yang lagu. Ada. Pasti jaq kan. Insya Allah. Nah, ketua tedok-tedok ni mau berembe sano kena ke. No, no. Kan wah ulang tahun wi, ya, jenggi no. Aku wah laeq engkah. Kan laeq mengkah lagu wah dateng wi. Ditah no jaq aku tujuan kan ditah. Berarti wah engkah no kance hayaran no. Kan wah cerita wi aku pire ngoneq bedungan. Engkah aku sandeq taon kena kena. Iya dah ketua mi Parhan ni susah gati run. Apa tak susah no, ndeq naraq tak susah. No, ini capet no. Ya, ya, anu no, yang ngakalan no, guys, yang ngakalan. Padahal ite jaq. Tebelas dengan lekor. Padahal ite jaq baik-baik aja. Nah, kak iya, ndeq napa teprank nupe sebenarnya, iya tetu lagu. Maraq unin batur je tebelas, unin ndeq dengah angkaq ni. Mun tebelah jande ketuan ye apa ni kesuruh. Aku tesuruh merariq tu. Aku apa-apa borong ngono. Soal anak tiriq araq due. Ndeq. Nonton tar rumu anak Tiara. Ndeq, laguq ite kan masih mele mene-mene wah. Nah, ke laguq mele-mele laguq bekumpul lah. Pamor kegancang dia anak tiriq due. Ndeq, apa saran jodoh apa urusan kamu? Ndeq naraq. Urusan soal manusia aja ganteng. Ndeq naraq menjodoh jaq dakaq saq. Nah, Pika, ini dengan Weh, dakaq saq dengan meno laguq. An merariq side ndeq naraq bukti side. Mbe Angga? Side. Nine ndeq naraq. Meriq kecil HP bae. PCS tani. PCS. Oh. Kak iya teprank jamaq mah ni jari ni. Ya begitulah. No, no, unin upe ni, Angga. Angga aku anteh ah unin. Anteh upe beb. Tuh. Let. Tetu. Cara jodoh kune. Tetu mem berangen aja. Pe. Ya nanti aku Angga ni nana. Ilah Angga yun kegagahan ni pemain gendang oke honor lueq. Ilah ilah. Ane coba salam-salam juluq ni. Meniro balik mau ke berarti. Ah, mementi aja semeton aja. Dah ke bejaga bongkok ke begendang, desang din bau jaga. Tepacung keno. Ite doang ni jangke pangkal lime te keyboard ni kenang. Engkau aku dong bengkok ki maksud si keyboard nanti nini bae. Aku dempul lime kok terhasil. Kita ini tangannya tukang gendang ini sudah kayak kayak buit monyet. Lampak jaran ini. Lampak jaran. Kayak buit monyet. Wan kita buit monyet. Iya, wat tetu ya ron buit monyet. Arab yo buit monyet. Tepung. Angkat tepung ampun. Ya nanti aku Angga, ih tetu wah ni, tantih rue-rue njaq ni. Kulit Brian menjauh Angga sekes ini payu ni, ya, oh, ni. Ya playboy. Playboy. Playboy Angga ni playboy. Ya, playboy Angga. Playboy. Sabun Playboy. Nah, kak iya jarin jelo apa jarin lemaq tihan. Ati tahun baru lah salah. Satu angka. Masya Allah. Iya. Doakan saja. Angka bau kena pengantin burung lah meno kan. Ya, dende gedak nu kan tetun jari. Pengantin burung nu bau. Dan bau berembe gagal. Mosot lain pelai. Astagfirullahaladzim. Kamu mosot. Angga jajan tersadis ni. Apa lu ni? Apa lu ni? Hah? Punya sambe makanya merariq nong. Sudah gaya nong. Punya sambe nong. Eh, bibir. Punya sambe nong. Oke, salamnya dari Abang Lukis. Repot nih. Nah, betul lah dulu. Lah dulu. Kopi nih. Kopi ini. Ini playboy. Kurang ang. Kopi neng. Playboying. Enak. Awang kan enak, enak kopi nong. Muhammad Kopi. Tetap panggilan kepada saudara Kopi. Permen Wan. Wan, apa ni nenteng nomor Wan? Ini nomornya memang. Aku beda nih, aku beda. Aku beda nih. Aku saba ketuan baju lu ari HMPT nih nah, araq makan-makan nih ngendeng nomor. Eh, nenek kaji. Brian ende. Eh, marin, marin mena, marin awan. Angga aja endeng nomor ja, sepul-sepul kontak. Ndek tege dengan itu, eh, Bin. Hah? Kerap sepul-sepul kontak doang, sekali-sekali di payu. Oh, Aurel nih, Aurel, Aurelia. Selamat datang, Aurelia. Nggih, ini ya nih. Eh, ilah, ilah, ilah. Eh, nenek kaji. Aurelia ngerti nggak sih bahasa Nangga, nong? Love you, sayang. Mun Angga jari semame keja, lenggis jari seang. La ilaha illallah. Ilah ta'ala. Tu ayang. No, la ilaha illallah, katuan. La ilaha illallah. No, no. Baca ni. Tahu baca, Dek. No. Mun Angga jari semame keja, lenggis jari seang ka. Awas mun ditetu ah, awas. Angka lenggis jari seang berembe tebok lenggis berembe kena ke. Ende ngerti aku. Ande diri Ah, meni wah. Ente kalian loang si anu upe ente mate. Ya anu julu Bang, anu julu niki ampun aya nabuh anu ngopi, wah dateng kopi niki. Wah, ande awas. Nggih. Nyambut pengantin nine, jarin sambut ya anu, ndenara dengan nyambut leq to, pengiring doang. Anu pengiring nyambut. Ah, pengiring. Mun araq ji susun gendang beleq endah, mungkin gendang beleq dua barungan niki. Panas ah. Apa saq ngangen juga panas sementara. Ya Allah Tuhan. Astaga. Perasaan jaq aku baik kita aja. Embe. Ila lo. Lila hitam. Oh, aneh bagus. Lepat li. Lepat li nah. Main mudi doang Perombo nih. Oh, Mas Jan ni sebiji-biji diri. Ni, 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 bae, dedek kaji. Ayam, padeli ane bejonjo. Yang le. Weh, padeli no ni. Weh, padeli. Dendeq jual-jual lo Mas Jan, Kak. Padeli apa Mas Jan? Angkat mah. Ndeq nano. Ya, na tulak mana? Kamu tulak ya, nia araq selo. Wak sabagi na dengan baru. Mah. Oh, ndak ada masalah. Ndeq. Lama dik man beng, one bagian. Kelueq kru Azia araq 30. 30. So, Weh, main dulu sembagi joget endah. Cek sound Om Nazia bare sore jam 3. Saq mele saksian sound niki dateng bare jok Pancor Terminal nggih. Kita BM. Wah saq lampaq ruan baruq sound niki wah tejauq siq truk. Aden molah saksian, mudahan geler hasil dan maraq harapan. Naboh-naboh ni nupe ni, aneh serem dah, ah. Angkaq ndeq man taon. Ramadan Jumat. Ite. Angkaq ite ni saq ndeqman araq giliran tah. Jumat. Upe nani naboh selo wah julu antih angga julu ni ken bucin. Iya, wah, wah selesai. Wah, ndeq naraq pemalik. Ye, cek sound leq perempatan PTC leq terminal niki, iton biase tuh. Leq iton solah. Demen tak nyetel itu. Lamun biase njaq, lamun cek sore, lamun ndeq bau selesai sampai malam. Lembur pokok sound niki jaq, bareng tecek. Sound lemaq aru, sound Nazia niki yang bedait telelekor kance Disya Musik dait Rajawali. Apa? Weh, Wan. Emben. Nah. Nyalaq menojaq araq memang Nazia kancen lemaq ni anu Disya Musik kance Rajawali laguq saq tao nyandet man tao ni Tiara doang sepin gawit ketuan. Angkaq ni taoq sekeq penganten ni no taoq sekeq. Nah, mu berbeda dahan. Aku besuruh piaq kelambi. Asli Taiwan laguq ndeqman jari aneh dong upe mae dong anu sumbangin side lah laeq-laeq doang leq Taiwan ndaraq bae rue-rue naq nyeleket jok ite. Belian Azia PS Dasia nah ndeqman taoq saudara lemaq doang pedereq leq acare tanggal 1 niki. Acare 21 no pastin hadir selapuq. Asik ani bos, senggol dong. Angga Zuandi bengaq kisiq Parhan awak piran mulai berayan ke tedoq-tedoq. Nah, aku doang saq baturn, Bang. Aku saq baturn ni ke channel bilang jelo, ndeq taon ape-ape. Ah, mau pira taun jarin? 2 taun. Mau 2 taun mau berembe jarin hawi no ulang tahun no. Vakum. Ah. Ah. No. Ah. Neneq kaji. Wan, nah, pinaq siq setel musik, Wan. Karing beli mixer. Solah. 21 niki leq Lombok Timur taun leq acara AK NTB niki lemaq. 21 no leq Lotim, leq Kecamatan Lombok Timur. Kabupaten anu no, kecamatan. Kembe kecamatan Lombok Timur. Kecamatan 21. Kecamatan 21, Kabupaten Lombok Timur. Nah, Desa Lotim. Sang di sekolah. Sound araq empat niki tejauq lemaq nggih, araq Azia Musik, Nazia Musik, Om Nazia kance Om Azia. Ya tejauq niki. Empat sound satu bos. Senggol. Ya, empat sound satu bos maru ni saq viral-viral no. La ilaha illallah. Satu bos, empat, lima, enam kecimol. Angkaq ni taoq sekeq penganten no, no taoq sekeq no, no ngembuk-ngembuk. Empat. Tokol telu. Ni nan sekeq. Truk empat, cimol lime. Ni nan sekeq. Langsung dari Sumbawa. Sumbawa, unin kembe ke jauh-jauh lain. Anu niki Bang, pun jauq empat sound lemaq niki kan kaden saq taoq siq masyarakat. Saq mbe Nazia, mbe Azia, mbe Om Nazia, mbe Om Azia. Soal kan ie empat niki beda stiker kecimol, beda pemain, laguq pada sekeq bos meno. Iya tadah niki. Mbe tukang gendang Noah. Noah. Untuk masalah anu nih jaq, mungkin Mbe tukang keyboard sam. Tahu deh. Dua lagi gigi. Ika. Soal kan kasuan lalu bawi. Tuh. Jama ente. Nggih Bang, laguq enggak naraq sound empat tejauq lemaq. Kasuan lalu. Ndeq mele ngembun nende. Kan tetundang nah empat sound niki lemaq. Engke iya pun lemaq empat jauq lemaq. Gimana capek merari empat sound kono no. Sound mini. Engkahan pira taq nabuh ni juluq ni, wabih kupi ne ruan. No kita tukar rindu nare no kupi no lebih no. Betapa cuma merari empat sound no sound mini. Tumben kugau. Kembeq kecimol Desya doang paling beleq unin dengan padahal Atika beleqan PS Desya. Nah, ni jenik taon Bang, tergantung setel-setelanan. Lamun mendukung power kece genset jaq uli geler. Nah, laguq araq men sound jaq araq telu perkare ni ya. Men masalah beleq jaq. Pertame nen box mendukung, kedue genset solah, power kece speaker. Nah, lamun empatan no jaq, ye sepeng no jaq, insyaallah. Berembe Angga? Geler wah. Nah, oh, hai hai petik bass no laguq mun mule geler jaq geler, dah kan capet dah petik kena. Mun mule geler jaq geler. Nah, yang te nabuh juluq semeton niki wah mulai genset ni idup niki. Kita sudah mulai akan marut-marut itu. Nggih, nah. Sudah muni. Oh, mulai sound niki ya anu. Jari ane boye anu niki saq live kecimol atau tutup berembe ni saudara-saudaraku? Atau de boye langsung live? Boye live doang dengan ada Oh, ada saq taon situasi keadaan berembe ruan hal nani. Oh siap bosku, amun lanjut ya lanjut. Aku jaq demen ke doang. Om Azia kecewa Palza, nah ndeqman pedereq niki Bang, lemaq pastin bedait suatu saat, insyaallah. Atau lemaq leq acara tanggal sekeq niki taq saksian, mbe beleqan, mbe kodeqan. Farhan anu niki Bang, ye variasi, pimpin variasi dia. Mungkin batur-batur saq ndeq mantok nih suruh anu-anu nih. Lanjut, kita live, kita main. Eh, mati Upe, salam Upe julu no. Mana? Apa muni kata-kata buat Upe? Love you, baby. Oke, ho. Cepat pulang ke Taiwan. Siap, telat kan ini, langsung gas. Oh, mulai genset, wah, bro nih. Request dam-dam, siap semeton. Pengantenan, lagu pengantenan kena anda nih. Tiang jaq leman Lombok Tengah, saudara. Nah, kamu nih son, wah. Abang Roni lah, Nopi jaq. Bang Nopi Rosadi jaq, Abang Roni doang, lewi. Mantap. Kenu hak requestan leq Nazia, wi Abang Roni no, leq Om Nazia no. Penyanyi mamene Yule baru. Lambah Yule baru. Nani tulak malik. Anang kada makan gendang julu no. Siap, Bang, siap. Ane ngibot dulu. Ane ngibot dulu baru. Berubah dulu. Ngibot dulu baru live. Oke deh. Ai, main meno. Oke, kita segera mulai, saudara-saudara. Dika main. Main. Main apa ndeq? Main. Ayo ndeq main, nah. Sandi main deh. Ayo main ya. Main kan. Lepak sekali. Lepak sekali. 3R nih, Bos. Kembeqne ya, tekadu, Son. Nggih, ya tekadu. Niki te lanjut aneh. Jula. Bembe ale mele. Yang mana? Ade masuk. Nah. Guys. Apa dulu, guys? Yang main keyboard dulu. Yang punya channel lagi main. Ane juga ya pesisir juga main. Sisir juga nih. Baru request berangen mesaq. Sandi kan nih, channel. Takon, kita teganti pada sekali. Kita udah main. Beta udah main, iya, turun. Iya, kembali lagi bersama kami, rekan Azmi di Sekecap Lombok Timur di sesi kedua ini, ya, sahabat. Alhamdulillah, kami istirahat untuk main besok, lambe. Oke, yuk, untuk yang di depan, lambe, lambe. supaya lambe, lambe. Posisi masing-masing di sini, ya. Gagah dong. Biasa doang motor. Inilah yang punya HP lagi ngibot nih. Aku mentah-mentah ya burem kamera nih. Oh. Juara. Ledin ngadu ledin. Ah, nih yang lagi. Oke, yuk, silakan untuk yang kalau belakang, silakan ngambil posisi masing-masing ya. Inilah master pemain depan. Ada Mas Rian, Mas Farhan Raditya, ada YouTuber AM Studio. Oke, nanti sesi kedua ini ya, satu persembahan kami hadirkan yang tentunya lagi booming-boomingnya, yang lagi hangat-hangatnya ya di YouTube ataupun di TikTok ya. Kami hadirkan. Ada cara bagai? Oke, ada-ada saja ya. Ada-ada saja lah. Libur Najia nane saudara nah. Kalau Najia Musik besok main tiga-tiganya jalan besok Om Najia. Najia Musik, Azia Musik. Besok tiga-tiganya jalan. Dia tahu Farhan Unin. Sudah 2 minggu yang lalu loh dikirim konsep. Nggih, amun masalah ini tiang tahu kepo lalo saudara. Ini main lah. Sekali, Pak. Salam buka lukis. Om Lukis. Ini Mas Lukisnya lagi. Waalaikumsalam. Konde kawin besok. Kalau Najia, om yang besar, besok tampil di Lekor. Dia musik tampil di Lekor, kalau Om Najia tampil di Lombok Timur. Besok kalau mau nyaksikan sound terbaru Najia Musik, dateng ke Lekor, balen Mbak Tiara Renata. Ini kalau tempat main besok, rumahnya Mbak Tiara Renata. Ini Mbak Tianya. Hello Mbak Tante. Inilah pemain-pemain depan, ada Mas Rian. Ini nasi rahasia. Pada tulis lagi, saudara. Dari kami sinyal Zoom Musik yang digarap langsung di sini ya, spesial untuk Anda tentunya masyarakat Suwangi dan sekitarnya ya. Tempat latihan ini langsung kami gaskan untuk Anda spesial tentunya ya. Iya, dan tentunya kita selang-seling dulu tembangnya di siang menjelang sore hari ini ya. Kalau tadi satu persembahan tembang terbaru ya, kali ini kita hadirkan tembang-tembang yang cukup lama namun masih asyik untuk kita dengarkan dan nikmati di siang hari ini ya. Ada Gerasaq Lalo ya, ada ndeq bani Gerasaq Lalo. Yuk bersama YouTubernya New Nazia Azia Record ya. Ndeq MC-ne, Bang, belum balik. MC Mas Heri belum balik lagi, masih di jalan. Lutik saq lipe pasang ojok gegeq sapaq tukang melodi tie. Oh, tukang melodi. Ini melodinya Om Aja. Janji setie leq tiang. Manis basende ariq. Udah kita masih layu. Ini punya Bang Beketimpung silaq, Bang. Dateng. Ler. Pade bekas Azia saq mencari kecewa palsu Amora. Pade doang, saudara. Kalau Azia Musik ini beralamatkan Pancor Terminal Lombok Timur. Kalau apa zat jangkau motor, kalau di Zia, nggak tahu kalau di Zia hilang. Terbang. Doang sabalik. Apa? Lelah lalu. Panjang lauk kawan. Jarean. Iya. Tanah jelante. Iya, satu persembahan dek beban kita selalu ya. Iya, biar apakah sudah kena pante kayak tadi ya, jangan sampai salah alamat. Oke, dan tentunya masih di kembang-kembang yang cukup manis di siang hari ini kami berikan untuk Anda ya. Kembali ke satu persembahan tembang request datangnya dari remaja sebelah kiri ya, misalnya BLK Bajang Kawan. Asik. Lambah. Lambah baru nulih araq masalah sekediq baru kamu. Ane tulak ni. Ane tulak kamu soal araq masalah sekediq baru. Mule julu doang beli. Ari jaq telet, Pak Bos. Wani baca, tapi nggak suara, nggak kita dengar suaranya kalau kita ngomong. Belah, kita nyorak. side paling keler lah, Angga. Ya, satu persembahan Bajang Laut yang tentunya lagi hangat-hangatnya, lagi viral-viralnya ya. Sudah bersama kami, rekan-rekan Azia Musik Lombok Timur ya. Iya, dan tentunya masih sebelum kami tarik break ya, kembali di tembang-tembang Sasaknya ya. Ada yang Mus, optimal. Aduh, paksa-paksa. Pokok si nemuni-muni wah. Dipaksa-paksa. Pokok daraq mate. Ah, iya. Kita boni maksa. Bisa. Paksa. Wah, wah. Mbe te off ne. Dukung sosok kembali-kembali doang. Ya, mbe kadu kembali ne.